días mi gente, bienvenidos a un nuevo video para el canal. Y en esta ocasión, amigos, tenemos un televisor de la marca LG. Como podemos verificar acá, es un televisor alta gama. Vamos a verificar acá la que es la placa de datos. Aquí tenemos la placa de datos del equipo. Es un 55LA9650 de la marca LG, ¿verdad? Entonces vamos a verificar acá lo que sería la avería. Vemos acá que el equipo está ya parado ahí y vamos a conectar. Y cuando conectamos, vemos que el stand-by parpadea. Vamos a acercar acá. Vemos el stand-by parpadeando y escuchamos lo que es un ruido en la parte de atrás. Vamos a escuchar, ya el equipo está destapado. Vemos la tapa ya. Escuchamos cómo suenan lo que son los relays. Este relay que tenemos acá, de que el equipo intenta encender y no enciende, se queda parpadeando. Bien, siempre y cuando encuentren lo que es esta avería, vamos a buscar lo que es el problema en la fuente, ya sea un problema de autoacoplador, un problema de falso contacto, un problema de micas quemadas o condensadores, ¿verdad? Esa mica de alto voltaje siempre se quema. Vamos a desconectar el equipo de la toma de corriente ahí y vamos a trabajar en esta ocasión con lo que sería la fuente de alimentación. Vamos a hablarle sin rodeo. Siempre que verifiquemos esa falla de parpadeo, vamos a, tanto la fuente, también lo que sería el módulo Wi-Fi. En equipos más modernos que este, tenemos esa falla de parpadeo así, cuando el módulo Wi-Fi tiene lo que serían micas o condensadores cerámicos en cortocircuito. En este caso, como tenemos este equipo acá, lo que vamos a verificar sería, lo que deberíamos de verificar sería la fuente de alimentación, que probablemente tengamos un falso contacto o algún autoacoplador o alguna mica en corto. Entonces verifiquemos la fuente. Voy a darle la vuelta. Nos vamos a enfocar en este lado acá de lo que sería la fuente de alimentación, ¿verdad? Entonces acá vamos a destornillar la fuente y vamos a darle lo que sería un vistazo físicamente a ver qué logramos observar. Vamos a quitar todos los tornillos. Quitamos esta parte de acá. Quitamos acá también. Y acá. Entonces voy a desconectar acá. Y ya con esa parte ahí desconectada, vamos a levantar nuestra fuente. Primero la miramos en la parte de abajo y vemos acá como tenemos lo que es humedad en toda esta parte de acá. La humedad es un problema que muchas fuentes, la mayoría de veces son las fuentes las que presentan estos problemas, porque tenemos componentes True-Hole, ¿verdad? Son componentes grandes, decimos componentes True-Hole, y por eso afecta más la humedad lo que sería esta tarjeta fuente, ¿verdad? Entonces miren acá, aparte de que tenemos humedad, vemos este autoacoplador de acá, que ese es muy importante para cruzar lo que sería el voltaje ese secundario. Vemos como tiene las patitas oxidadas. Vamos a verificar. Miren acá, por causa de lo que sería la humedad. Entonces lo que vamos a hacer es, vamos a limpiar esta fuente. Miren acá, este chopper de acá, de bypass, ¿verdad? También lo tenemos lo que sería bastante oxidado. Miren cómo se despegó ahí. Miren cómo se despegó. Vamos a cambiar, vamos a tratar de limpiar y vamos a poner todos esos bypass que están ahí, o jumper, para ver si el equipo no logra encender. Recuerden que se queda lo que es el relay entrando y saliendo, ya que está detectando o un corto o falso contacto, y en este caso vemos que es humedad. Entonces vamos a tratar de quitar toda la humedad de esta fuente y colocar esos componentes que vemos ahí que están dañados o defectuosos. Entonces primero vamos a poner todo estos componentes y luego regresamos para hacer el video lo que sería un poco más corto.
Y amigos, aquí ya hemos reemplazado parte de los componentes, como vemos acá. Reemplazamos esto, reemplazamos el autoacoplador de este lado que teníamos dañado. Aquí tenemos los componentes. Esta mica estaba en corto, miren cómo se encontraba en cortocircuito también, ¿verdad? Esa mica ahí estaba lo que era en cortocircuito. Vamos a verificarla. Es un 102K, un K-voltio, ¿verdad? Esa mica también ahí se encontraba defectuosa en cortocircuito. Y para evitar que la humedad siga afectando la fuente y la corrosión, el óxido, lo que hicimos fue que lo tratamos con W40D, WD-40 para que la corrosión se nos vaya y la humedad. Entonces ahí ya no tiene por qué seguir la corrosión y la humedad. Con ese producto es bastante bueno para limpiar nuestros componentes electrónicos. Entonces acá vamos a verificar, ahí conectamos el equipo, vemos acá que el equipo encendió. Yo no lo he encendido, vamos a ver qué tal se nos ve la pantalla. Aquí está encendido, vamos a verificar. Y ahí vemos que tenemos lo que es un fallo. Vemos un fallo de que solamente nos está encendiendo una sección de la parte de los LED, como vemos ahí. Para los que no saben, estos LM traen lo que son dos tiras de LED, la cual viene una acá y viene una acá. En otros modelos viene una tira de LED acá hasta acá hasta la mitad y viene otra acá hasta acá hasta la mitad. Incluso hay modelos que vienen una tira acá arriba alumbrando hacia abajo y otra tira acá alumbrando hacia abajo. Pero en este caso, este modelo tiene lo que son dos tiras, una a la derecha y una a la izquierda del equipo. Ahí vemos que hemos solucionado el problema de fuente. Vamos a verificar. Ahí el problema de fuente está solucionado. Y ahora tenemos lo que es un problema de LED, en los cuales solamente me están alumbrando un lado. O sea que solamente me está encendiendo lo que es una sección, ¿verdad? Entonces ya eso sería ya otra reparación. Ya que la reparación que estábamos haciendo en este video se trataba de lo que era la fuente de alimentación, que el equipo se nos quedaba flasheando lo que era la luz de standby y el equipo no nos encendía. Acá, como podemos ver, tenemos la tarjeta inverter para el encendido de esos LED, ¿verdad? Esto acá es una Tecon ya, que es para el área de la pantalla. Tiene una Tecon y una Subtecon. Miren acá, tenemos dos Tecon en este caso. Miren, de la tarjeta tenemos esta Tecon acá. Acá nos entran un par de voltaje, como podemos ver, nos entran unos cuantos voltajes. Entonces luego tenemos otra Tecon secundaria, que viene siendo la que entran en esta pantalla. Estos equipos antes eran bastante complejos, más que ahora, ya que no existía la tecnología, o sí existía, pero no la habían descubierto y no la habían podido hacer de esa forma. Ahora, sin embargo, tenemos esta tecnología, toda esta tarjeta en una sola tarjeta integrada, que no es como vemos acá, ¿verdad? Sino que tenemos todas estas tarjetas en una tarjeta integrada. Incluso ya tenemos la tarjeta inverter en esta parte de acá. Los LED no le enciende la misma fuente directamente, sin necesidad de usar lo que sería esta tarjeta inverter que vemos acá, ¿verdad? Vemos acá también que tenemos esta bocina o este parlante en la parte de atrás, lo cual nos genera un sonido bastante bueno, una calidad de sonido bastante buena. Acá tenemos, como vemos, dos brillos y tenemos dos bocinas como simulándonos una barra de sonido en la parte de abajo. Entonces tenemos ese equipo con esa conexión de sonido ahí.
que nos da una calidad de sonido excelente. También las tarjetas alta gama, como esta, nos traen lo que es esta parte de acá. Vamos a ponerle este disipador que se cayó para la parte de allá cuando la pared. Ese disipador va ahí, es un disipador como de goma, que va encima del heatsink de aluminio, ¿verdad? Entonces aquí ya, amigos, vamos a dejar este video hasta acá. Vimos que pudimos solucionar la falla de la fuente de humedad. Y ahora tenemos problemas con lo que son los LED, ¿verdad? Que no encienden solamente un lado. Entonces, amigos, si te gustó este video, te invito a que te suscribas a mi canal, que me des un like, que comparta y también puedes dejar lo que es tu comentario. Hasta un próximo video y que Dios le bendiga. Bye, bye.